Varpar RC channel clear tu le ngai thatu zong zong te chibai ule voin October ni somni le pali ni nga ni ani a lim taka pathian siam ni thar in mu theu ka be sei tun tumatan chuan US in than back wrong tlema zong le in than bawrua ka thu thar te kan pet lor deuh zung zung don ani mizo tong chiara thei top ka chuana chungin du thu ka sam lo em a in mi riat thiam khan dil ngal bokani chiarmi kanilawa dangnal mi kani bok lo nen uluk devin in lo ngai thadon nia English a po American English le UK English a om ve thau khamo English thiam tan chuan khoi English po kan ngai thlak thin kha ole khovela ramro pui bera kan ngai chin zofa te po noi khat chuang meu rammi ni na neya an khosakna United States Troy to Luber President in Thankum alo ni le ta der mai US President hi khovela ni na sang berangai ani a khovela economy liam ber US dollar trillion somni panga meu en kol tu le khovela sipai chak ber Commander in Chief ani wangani US a hian vote nei thei zona thak noi khat velan oma chung zinga somriat pasari vel chuan putrama an thopa som pathum percent vel chuan herisi an vote tura ngai ani mizo chin ten kan ngai poimo pathian bible christian nun chan that na le republican kalphung hi a in mil hlea democrat hau ngai poimo le kan ngai poimo te hi a in mil theilo thung ani Democrat Party aw la ber chunau ti tlak ani a hei hi Republican Party chuan tual tha ana an ngaya pong sual chung khat nai rai pal le anu hrisel na in atlin lo ani lo chuan nau ti tlak an du lova Democrat lam ero chuan pum chunga nau te apian ma zong chu tha theya an ngai ve thungani anni chuan hei hi hrisel na meichia te zalen na an tia meiche vote zon nan an manglo thungani chu ba ka LGBT anti mai mipa le mipa in pol na te meichia le meichia in pol na te meichia le mipa hursual na te le mipa atanga meichia in thak na war takin an kalpuya fanei te chung kwa te an ngai thu pui lem lawa environmentalism globalism le civil right te hi a hleihluakin an uarbok ani US President in tlan hi kumlidan November thla thole ni masabera nei trinani a kumin US in tlan chu November ninga a nei ani dona wangin ni som emolek a om to ani Republican lampo ni se Democrat lampo ni se ngor takin an campaign na samaya abik takin battleground anti mai on lam nei lem lo state pariat vela an vei kwal sekani party lian pani candidate te chu Republican na tangin Donald Trump le Vice President candidate JD Vance an ni a JD Vance hi kumsom thum pakwa mi lek US senator from Ohio conservative takani a Trump ai po in a Trump zok emoti tur hialani Israel tranbor tu ani a anupui asa Vance hi Indian Hindu chul chuak ani kumsom sari priat zeta upa Trump ngai na lem lo thalai te vote hui thei an be sei te po anima na le lama Democratic presidential candidate Kamala Harris hi tuna vice president thok mek ani a California atangin senator hlui le attorney general hlui ani Indian vice tha bok ani a kumsom ruk mi fanei lo ani Vice President candidate Matt Walsh po Minnesota governor thokmek ani a liberal ve takani kan rian non fautur chu US President in thlan hi vote mutam tam tlin ani lawa palai vote kan ti mai state tin palai vote a thlan tlin an ni America a khuan electoral vote an ti mai palai vote zanga somthum pariata oma chumia tangin palai vote zani somsari mu chuan President an tling ti na ani zani somruk pakwa ve an mu chuan House in athanga Senate in Vice President an thang mai don ani ma se US history a palai vote
zani somruk pakua ve mu an la om lova Republican le Democratic nilo party dangin vote la heka zani somsari mu thei om lo tumpo ala om hek lawani electoral voter an siam dan chu house le senate member mila siamani a mi ring tam le tlema zira siamani kum som dan chiarpui nei zo a ennon zelani a entirnan mi ring tam berna California chuan electoral voters somnga pali aneya mi hring tlem te omna Utah chuan vote thum chau anei thungani chutiang zelin an state mi hring mil zela electoral voters siam ani US state te hi Republican on sa emo Democratic on sa emo an ni deuh nuka chung state a te chuan le lam ten engtikong ma in vote zong ma se an ne thei hau lo tur an ni tlang pui entirnan Democratic bupui California le New York ang chia chuan campaign ngai lavin an tlingsa chianga Republican lamin engtikong ma in ne na an changdon lawani chutiang bokin North Dakota South Dakota Alabama Wyoming Indiana te hi Republican bupui ani ve thungani swing state di omzia chu le lama in trend thei soina ani a swing state emo battleground state anti mai hi state riat an oma chung state a an che that da na zerin in thlan huna an chakin an chaklo do na ni mi pui ngai dan pol an siam dan le thil omzia tlemin clear ta ila US a chuan senate po ni se house po ni se governor po ni se in thlan don rengin mi pui ngai dan lak na opinion poll an siam deuh renga chu poll atang chuan tunge ne ang ne lawang ti hi engom chin chu a hriat the ni poll hi ado e ti in an soi sel thin tak na a ado tam lu tuk lo a big takin poll zong an lak khom nuwa mi thiam ten ngai dan an siam hi ado lem lawani national poll clear ta ila tuna opinion poll nung ber an lak na chuan Harris in Trump chu 1.1% chawin a thlawa October ni som ni le pali sang ni som paruk khan Hillary in 5.9% sin a thlawa ma se Trump atling thawani kha October ni som ni pali sang ni som ni khan Biden and Trump chu 8.0% te mewin a thlawani kha tuna Kamala Harris in 1.1 na ma ruai hi chu soitham ani lawani achan chu Trump hi poll ain 2% velin achethathina national population vote hi chu omzia anei lo kanti to kha battleground an din mun hi aladang lam ri lawa Trump ala chethari zela battleground state a Truman ma roi veka battleground state zong bel khoma hian Trump chu 1.1% sin Kamala Harris ain asang zo kani national population vote ne tu ni ain battleground state ne te hian US president in thanna a ne na an changdon ani tundin huna chuan Truman a ne don ti alang rengani battleground state tin te din mun clear le lokang Arizona a hian 1.8% in Truman ma roi Arizona hian electoral voter som pakhataneya sangi somni malam zong chu Republican lam that thin na ani American hero anti thin Senator John McCain chung ko in Trump an dal tlata wangin Republican Party member engmo zatin Democrat lam an vote ta ka wangin sangi somni khan Biden an vote sangi vel chau mu in atling ta ni kha tin voin ni ang October ni somni pali pola po Biden an 2.4% sin ma alo ruai ni a tun bawro ka chuan Truman pola 1.8 line ma ruai boka ne na changei turangai ani Nevada a hian Truman 0.9% sin ma ruai Nevada hi Las Vegas khopui gambling hun pui omna ani a dem lam chak thin na ani ma se juda pahau saton to Singapore Mariana Bay Sen nei tu Selka Dona Fanu Miriam Selka Doni chu Elon Musk nen an tang na samaya
Trump boruak atha chauta ani sang ni som ni October ni som ni pali khan Biden an 5.2% sa ma ruai na chungin 2.4% chawin a hne ani kha kumin chu thaman pola ma ruai ta boka a hne engei rin ani Wisconsin a hian 0.4% in thaman ma ruai ani Wisconsin hi Democrat lam chak deuh thin na ani a sang ni som paruk khan Clinton in pola 6.2% in ma ruai na chungin thaman vote sang riat vel lekin a hne a sang ni som ni khan Biden an 5.4% in ma ruaya ma se chete tak takin a chak thung ani kumin in thana thaman pola ma ruai ta boka a hne ngei rin ani Michigan a hian 1.2% in thaman ma ruai karkalta thengkha chuan Harris in ma ala ruaya Michigan hi Democrat lam chak thin na ani sang hi som paruk khan Clinton in pola 5.3% sa ma ruai na chungin thama vote sing khat vel chawin rin lo takin a chaka sang ni som ni khan Biden a khan pola 8.1% in ma ruai ma se vote tlem te chawin a chak thung ani kumin chu Trump 1.2% lain ma ruai ta boka a chak ngei rin ani Pennsylvania a hian man ni lok thleng khan Harris in ma ruaya ma se tuna chuan 0.8% in Truman ma ruai veta ani sang ni som paruk khan Clinton in 5.6% in pola ma ruai ma se Truman vote sing khat sang sari emovel lekin hne na achanga sang ni som ni kha chuan Biden an pola 5.1% sa ma ruain vote sing sari velin hne na achang thung ani kumina chuan pola Trump asang to jok boka hne na achan ngei rin ani heng state a te hian Trump kha poll a in 3% lain etc ani North Carolina a hian 0.4% chawin thaman ma ruaya North Carolina hi Republican lam chak thin na ani a sang ni som paruk le som ni a po khan Clinton in 2.9% in le Biden an 1.9% in ma an ruaina a Trump vote tlem te in a chak thawani ma se Democrat lam boruak a that chho em awangin in hne tok na alo ni ta a ma se Trump boruak ala thazok thawani Georgia a hian 2.5% in thaman ma ruai Georgia hi sang ni som paruk khan Trump a chaka sang ni som ni a Biden an chete in hne na achang ani kha kumin hi chu pola Trump 2.5% lain a sang zoka atlin ngei po arin omani he poll ang che hian in thlan result chuak ta se Trump ating chiangang poll aya ati that jok phei chuan soitur omlo olsam dewin hne na changdon ani chak ngei tura rin sa electoral voter an mu dan chu hetiang hi ani Harris 226 zani som ni paruk Trump zani som pakua ani achunga battleground a khian EV somkua pathum a om thung ani tling turin Truman electoral voters somnga pakhat amamo a Harris in somli pali amamo thung ani ma se achunga state riata akhian Trump boruak a that jok vek awangin Truman a hne vek thei thawani azawaya Truman a hui chuan EV zathum som pahnih lai a hmudon tina ani President betting odds in enge an soi US President in Thandon piang chol lava lo boi ve thei chu betting odds company ho hi an ni ome he an bettings atang hian sum tam tak an mu pha thrina an ni in tunge ne zo kan rin betting company te hian ne na chang tura chance an nei zat an rin dan chu hetiang hi ani bet online Trump 621 Harris 38 Betfair Trump 59 Harris 36 Betson Trump 62 Harris 38 Bovada Trump 62 Harris 37 Bwin Trump 61 Harris 41 PointBet Trump 62 Harris 39
Polymaker Trump 62, Harris 34, S Market Trump 59, Harris 38. Betting odds mark pek cho rual Trump 6-1, Harris 37 ani anin thlauna hi point somni pali lai ani. Betting odds ho hian Truman ne na achan an ring veka an graphic po chunglam ala chawwa ri ani. Hei zong hi poll le vote boruak chuni ri sela chan chin thar tlema zong tar langila. Kamala Harris in Mexicana campaign ane khan mi pahni in isua chulal berani ti in an awa chu Harris in a riat vele an lam hoin nangni kha in omna tura in omlo heta tangin in kal chuak theyang atia chutia a no chu mek lai chuan an bula thru ten an musitin an tinom na atlea Harris top 2 nulian deuh pakhat phei chuan an sama tramin atwai vir nok ani ome he thil thlen nu ni vela Republican Vice President candidate JD Vance campaign na mi pakhatin isua chulal berani ti in awvea JD Vance chuan atingal vatani. Trama Pennsylvania McDonald Dora na thok tu angin minute som panga athoka chu chuan mi tengai ven a hlo hle hei hi Harris in college ka kalai chuan McDonald Dora na thok pa in ka in chom thin tia dot a soi chu mi tengai ven hlo tura a chet na ani ama Trump po in Harris a in minute som panga in ka thok rei jok ti in fiam thu tho na mangani ti hian McDonald na thok tu tenen an in pum khat na alan tir bokani ma se Democrat Vice President candidate Tim Walz chuan hei hi McDonald na thok tu te mu sin na ani ative thungani he thu a hian McDonald company chuan thu chu asiamin politics a on lam an nei lo thu le tu po an dora local chu lom taka an welcome thu an soi ve thungani. Elon Musk mumo tran Democrat lam le veilam activist te chuan Elon Musk an second amendment anti mai zalen taka thu soi theina le inven nan ral thuam ken theina na thok te zinga tangin mi pakhat thlang chuaka dollar makta duai khat ni tin in thlan don ni thlenga pek tur chu dan kalani chui turani anti abik takin Pennsylvania Governor Safirowan asoi sel na sale ma se Max chuan hetiangin sangni somni le sangni somni pani khan Facebook boss chuan dollar makta duai zali alo mangani kha Democrat tan lam thil ti in dana kal lo chuan midang thil ti po in akal big donem ni ti in athiam thu asoi veni US election law a chuan voter te direct a sumpek chu phalani lawa voter register tura na thok tu sumpek chu khap ani lawani Elon Musk dollar makta duai khat chu Pennsylvania papakhat John le nu pakhat Christine ten andong ngal Trump chuan Christian roi tu tenen an in khom na Christian te chu sa kho zalen na atan loading chuaka vote thak turin mi puite asomani hei hi Democrat lam chuan an la koina samaya New York Times chuan Truman sa kho in ang lo ti du da na lam hoin thu soyani ti in an ziak ani veilam activist ten khat po in sa kho in thliana achuakang anti ve bok Trump chuan a campaign na Ronald Reagan tongkam kumlikal ta ai khan tuna idin mun hi athazo kem ti in mi puya zot thina President Louis Reagan khan a campaign na he tongkam hi amang rim hle ani kha tuna Trump awla Make America Great Again po hi Reagan Make America Great atanga lak chona ni ome Trump chuan Reagan hun lai kha America ro pui lai ni in soya Democrat lam ve thung chuan America aro pui ngai lo reng anti ve thung ani The Season Dex The Hill chuan Harris in Trump ada chungnung veta The Hill media website The Season Dex po in Trump atlin theina chance chu Harris in ada sang veta ani tun ma zong chu media le company dangin Trump anda sang jok nu po in Harris anna da sang zoka tuna zet chuan Trump 54% Harris 42% anda veta ani The Hill si veilam on media ani
Trump le Republican che that na puan em tu an ni Trump tan Franklin Graham tong try October ni som ni pakat chun khan North Carolina a Covela Evangelist lang sarber Franklin Graham le Dr. Ben Carson te chuan Trump tan tong try in common buat saya tlarau lam huai tu milang sar tam tak nen mi sang te lan chuak khomani chuta Franklin Graham chuan pola ma hroi ringot hi ne na anilo ne na chu pathian kuta omani Donald Trump le America tan be sein om chun chu pathian ani chu wangin he convention center chunga kan tong try na hi America mi puiten min zom veru ati ani chu wangin mun hla tak taka tanga thamatan tu te hian tran chau du tok lavin thamatan tong try sakkan ba ve ani America atluk chhe chuan khovel mun tina Christian te tan po chan na le launa na satak ani nge yang le Franklin Graham chuan a phecha sam number som ni chang sari thu then khat ten tolai liran ringa then khat ten sakor te an ring keini ero chuan lalpa kan pathian ming kan lam zo kang ti hi a post bokani ole vointan chuan hei zong hi ni le ri phot mai se comment section lama ingai dan te ron ziak ve nge yang che ni man nuam vek ule